Nyob zoo cov phooj ywg, ntawm no kuv yog Hmoob Ntsuag No na, kuv tus YouTube kuv sau Hmoob Ntsuag No no. Kuv yuav los hais ntsis lus tawm rau saum huab cua no seb ib ntus no nej ua tau lom zem kawg nkaus li. Hnov nej cov xov nej sib ceg hauv mas mloog nej hais mas, Hmoob ces ntse li no ces yog Hmoob ntse tiag na. Txawj khwv nyiaj, qhua nej khwv nyiaj xwb. Hais rau nej cov Hmoob uas sib sib ceg pim ceg qau no na, ua ntsis nej sib ceg mas, luag ntiaj teb mas luag sib ceg mas luag tsis tau hais pim hais qau li. Sib ceg mas luag ceg kam mws, thiab luag sib ceg sib txeeb nyiaj txeeb txiaj ua lag ua luam. Luag sib tw ua npoj ntws, sib cav sib ceg, khawb nyiaj khawb kub, khawb tooj khawb hlau, sib tw mus sib txeeb teb chaws, qhov twg muaj nyiaj muaj kub sib tw nqis peev mus ua, ces tsis sib haum luag sib ceg tej no. Thaum peb Hmoob mas kuv pom nej sib ceg tau lom zem kawg, zoo saib kawg. Sib ceg mas ceg pim thiab qau lwj, tsoob koj niam, tsoob koj poj niam, kuv poj niam, kuv pom nej sib ceg. Xav xav kuj zoo siab nrog nej thiab txawj sib ceg kawg. Peb lub sij hawm nyob sib ceg no kuj zoo rau peb Hmoob thiab na. Peb tsis muaj teb tsis muaj chaw ces zoo os. Lawv cov muaj teb chaw ces lawv tsim tau YouTube, tsim tau tej app zoo, tha la ntsis, tsim tau hnub qub nyeg ib leeg nyob ib sab ntuj los sib ceg tau li. Ces zoo zoo sib ceg li os. Muab saib nej mas sib ceg li nej, zoo sib ceg kawg. Thab thov txim nej na, rau nej txhua tus, kuv tsis yog hais tias los cem ib tug twg, kuv hais dav dav tso rau saum YouTube no es kuv qhuas nej xwb na. Es kuv, nej sib sib ceg ces kuv xav xav nrog nej tham lus rau nej hnov thiab ces kuv thiaj tawm los tham lus xwb, kuv pheej tsis saib nej. Ces pheej mus nrog luag, yus niag tsis ruam tsis ntse ces yus pheej mus nrog luag sib caum saib lub ntiaj teb, seb luag kev txawj kev ntse vam meej mus deb li cas lawm xwb ces yus pheej mus saib yog ntawd ntau lawm xwb ces nej tau pom ces nej cov kev sib ceg pim ceg qau no puv nkaus YouTube na. Tus yuav hais yuav tso dab los muaj, tus hlawv xyab hlawv ntawv los muaj, tus cem pim lwj qau lwj los muaj, tus uas tsoob koj niam los muaj, tsoob kuv poj niam koj poj niam los muaj, tus uas yawg deev nyab los muaj, nyab deev yawg los muaj, tus yawg deev ntxhais txiv deev ntxhais los muaj lauj, muaj tag tag rau lub ntiaj teb no. Peb cov Hmoob kev, peb tsob Hmoob no mas kev zoo nkauj zoo nraug mas lauj, tshwm rau saum YouTube no mas tas tseeb zoo tiag tiag, txhawb nqa rau nej ua tau zoo haib tas tas li na. Peb cov Hmoob zoo os. Ces cov uas no yog cov nqe ib na, rau rau siab. Lub ntiaj teb no ces tam sim no ces peb vam meej lawm ces tsis txhawj lauj. Peb yuav ua cas ua tau tag nrho, yus ua txiv los yus rov qab yuav yus tus ntxhais los yuav tau tag nrho li os. Nim no tij laug yuav mus tham niam tij los tham tau, kwv yuav tham niam tij los tham tau li. Lub ntiaj teb no vam meej npaum li no lawm, tsis ua cas. Txhob mus sib sib ceg lawm, txhob mus sib sib khib. Tso nra rau nram tiaj ces zoo nkaus tus maum twm ces leej twg nyiam ces Txog caij tshov ces nyias tshov nyias li ntawd lawm xwb ces txhob mus sib ceg lawm cov yawg. Ua li nej sib ceg tej no nej tawm qhov twg los nej los piv tas qaub los kuj los tes piv tau los ces txhob sib ceg. Nej khuv xav thiab peb Hmoob. Yuav hais txog rau ntawm uas nqe ob no, peb cov Hmoob mus cais pab cais pawg na, cais xeem na, koj xeem coob koj xeem tsawg na, ces koj xeem coob ces koj khav koj muaj kwv tij coob txawj ntse lauj. Kuv khav kuv kwv tij ua nom ua tswv txawj ntse tiav duav tawm lub yawm lauj. Ces yus cov coob ces yus khav phem cov tsawg lauj. Tej no kuj txhob ua thiab, pom nej ua tau saib kawg thiab tab sis mas yog yus tseg tau los kuj ho kho kom zoo rau, tseg tsis tau los rau siab ua nej kuv tsis cem nej txhawb nqa nej thiab xwb. Ces ho khuv xav thiab peb Hmoob, koj khwv koj noj kuv khwv kuv noj xwb ces kuv kuj yeej muab ntaus nqi hais tias nej khwv nej noj kuv khwv kuv noj thiab, muab ntaus nqi ntawd es kom sawv daws tau noj thiab. Thaum yus tsis muaj tseeb li ntawd tab mas lam muab coj los ua rau saum YouTube rau neeg caum nej thiab. Tab yog yam yus ua tsis tseeb no, txhob muab ua tshaj qhov no rau luag caum ces luag caum yus tsis caum zoo, caum luag ciam yus nkaus xwb ces no muaj kev ntxhov ntxhov rau yus lub siab ces niaj hnub sib tsis khoom mus ua noj ces niaj hnub yuav sib ceg nyob xwb. Ces txog nqe peb no, peb cov Hmoob no, es cov uas no tub txawg tub ntse uas nim no muaj koob nrov npe, kuv ntsia nej mas cov uas ib txwm muaj koob nrov npe li ib yam li Nuj Nplhaib Kws Li los mus rau cov uas nim no ib yam li uas nej kuv pom peb hnub ntawd kuv pom ib zaj, paub peb zaj li video uas yaum lawv hlawv xyab hlawv ntawv tej no. Tej no kuv ntsia nej mas mus tsom cov uas nim no tau khwv tau tau nyiaj sib ceg xwb ne. Nej tias nej tseem tsis ntshaw nyiaj thiab, tab sis nej mus nrhiav cov no xwb ces kuv xav tias peb cov niag ruam no ces nej hais me peb yeej paub ntau thiab. Ces nej mus nrhiav cov no ces nej thiaj yuav nrov npe thiab, ces YouTube thiaj li muab nej xa mus thoob teb chaws thiab na. Ces qhov no peb yeej nkag siab na. Ces tab sis nej sib ceg los ces thiaj qhov yog thiab kom txhob ua tej qhov tshaj tshaj li ntawd. Ces kuv kuj txhawb nqa rau nej hais tias ua kom nej tus YouTube kom nce thiab. Ces peb Hmoob tus txawj los txawj, tus ntse los ntse, tab mas nyias muaj ntse ntse mus nyias seem, ib tug ntse mus seem av peb nti, ib tug ntse mus seem kev sib ntaus sib tua, ib tug ntse mus nyiam ua tub sab tub nyiag, tus ntse nyiam mus deev luag poj luag sev, tus ntse mus rau phab twg muaj tas tas li. Peb Hmoob ces tiam 21 no ces lub ntiaj teb no vam meej lawm. Tsis hais tus hlob tus yau, tsis hais nyob sab Axias, sab ntuj tsaus tim ub, nyob txhua lub teb chaws, Hmoob yeej tsis muaj av tiag, tab sis Hmoob nrog luag nyob ces Hmoob ces ntse ib yam luag. Ces lawv ntse hauv rau saud, ces lawv ntse hauv rau, ces rau saud xwb ces lawv tsis nqes los lawm. Ho peb Hmoob mas muab ntsia mas peb ntse hauv ko taw hauv av no mus nto plaws rau saum taub hau es ntsia ntsoov saum ntuj no tag nrho ces tiam 21 no ces nqes loo rov qab los lawm, ntse kiag nto plaws saud ces rov qab ntse kiag saud rov qab los rau hauv av lawm ntag. Mas peb tseem tshaj Mis Kas thiab Suav nkawd thiab os, peb tseem ntse tshaj nkawd thiab na. Peb cov kev sib ceg no kuv ntsia mas ntse tshaj lawv Xi Jinping thiab ua Joe Biden thiab Lav Xias ua nim no niag Putin lawv cov no na. Ces muab ntsia ces kuv qhuas tias peb Hmoob tsis muaj teb chaws thiab, tab sis mas peb Hmoob yeej ntse tshaj qhov ntse, yog zoo kawg. qhuas nej thiab na, kuv qhuas nej ces tawm los qhuas nej xwb. Ho hais txog pab phab kawm mws uas niaj hnub yuav los ua teb ua chaw nyob rau sab Amelikas, ntsia nej kuj nrov tiag tiag thiab. Ntsia nej, thaum ua ntej mas ntsia nej mas zoo nkaus nej ua tiag tiag thiab os. Niag nrov tawm li pov lub niam coj nplog lub coj tus ub tus no mus hais plaub lub, npis muag lub, niam no pov hwm yej lub. Tej no niam ua li ub ua li no yuav nqes av xeeb nkaus lub, nqes nplog teb li ub li no lub, niam nqua hu Hmoob lub. Nej puas nco qab na? Tej no xav kom nej txhob nqua hu thiab nej txhob ua li ntawd thiab. Nej cov mus tiag rau tawm lawm mas yus yog neeg ntse na, tiag rau tawm yus ua twg ua tiag tiag. Txhob mus dag dag li nej ua, nej ua dag li nej cov Hmoob tim no tuag coob them. Nyab Laj caum tuag, tuag coob them, cov kawg kawg coob. Mus ua tej niag chij ntaub liab ntaub ntsuab ntaub xiav, tso liab pes vog rau tej YouTube. Nej ruam los nej ntse tiag ne, kuv muab xav tej nej ntse thiab tiag, nej yuav ua teb chaws rau Hmoob thiab tiag. Tab sis nej ua mus tsis txog qhov Hmoob yuav tau teb chaws. Nej txhob qw na, nej cov nej twb mus kawm txawj kawm ntse lawm, es yuav ua ces tsis ua zoo ua, yuav mus ua ntaus pab ntaus pawg ntaus phav kawm mus, yuav mus sib leb sib nyom, koj thuam kuv thuam koj. Tsis tseev cov no mus nkag pab tod, pab tod mus nkag pab tod ces tsis tseev ua li. Nej tej kev sib foob sib cav sib ceg mas nto ntuj plaws. Kuv xav hais tias peb Hmoob tsis muaj teb tsis muaj chaw los txhob muaj thiab los, muaj ntshe sib tua thiab. Ces nrog luag nyob luag tua tus twg ces tus twg txhaum lawv tua tus ntawd xwb, nej txhob mus qw qw. Nej qw ces nej ces teb chaws ib pheej li, tim no ces teb chaws tua neeg li. Nej txhob qw rau li. Qhov no yog peb tsis cem nej tab sis peb qhia zoo rau nej. Yus muaj peev xwm ua tau kuj ua, ua rau, tab sis yus txhob qw rau li ces tim no neeg pob ntseg sib sib, ua li luag hais Nom Phaj hais, Nom Phaj ua nam Nom Phaj hais, peb Hmoob mas ntsia pob ntseg. Ces luag cov nyob tim no lauj, cov nyob sab Axias lauj, luag ces hauv ces cuab riam saud cuab ntaj lauj. Ces luag txom nyem heev ces nej qw qw no ces lawv cia cia siab ne. Ces cov uas ntse ces tsis mus dag cov ruam ne, ces ua rau hauv li. Zoo li nyob rau teb chaws Viaj Nam los yeej tsis tu keeb li. Ces tej no nej puas pom txog tej npa ham no? Xav kom sawv daws ua tsis tseeb tseeb, ua qhov twg ua yog yog na, nej ua peb phav kam mus no, nej ua teb chaws los yeej ua rau Hmoob kawg. Peb yeej paub tias sab ntuj twg los xav kom muaj tus txawj tus ntse ua, tab ua kom yog thiab. Nej txhob muab tsis tsim kev kub ntxhov ntaus tso pawg lug rau saum tej YouTube no, tej hais yog los hais, hais tsis yog los hais, no mas nws tsis zoo. Yog no muab ntsia nej ua, nej siv zog kawg, tab sis ntsia nej tus kam mees mas, nej hlib nej cov kam mees ua kam teb kam chaw na. Muab hais mas peb sab Axias no mas cov neeg uas nyob sab Axias no, kuv muab ntsuas ntsuas los, peb cov Hmoob nyob sab Nyab Laj, Suav, Nplog, Thaib, cov sab Axias no mas kuv ntsia cov ntse tshaj nej yeej muaj coob heev. Tiam sis luag lib kam mees txog hauv koom haum UN los yog luag yeej lib tau, tab sis luag tsis nyiam mus kov phab nej. Leej txoj kam kev teb kev chaw luag yeej to taub tas, tab sis luag tsis nyiam koj. Ces nej txhob mus dag dag, nej cov dag no mas txhob mus dag dag thiab, dag Hmoob tuaj coob thiab nej tsa tsis tau li. Teb chaws yuav muaj yuav los phab loj phab xis li nej hais los yuav los thaum twg mas los. Tsis tas hais tias nej yuav 100, 10 phav yuav mus ua es teb chaws los, nej yuav nqua hu Hmoob mus ua ces yuav los. Nej yog Hmoob Mes Kas ces nej koom siab nej ua nej tim nej xwb nej ua tau ne. Ua tau ces nej los coj peb mus nrog nej nyob. Nej twb tiav rau tawm lawv ib yam lawm es yog nej pheej yuav qw ua los vaj na. Peb cov me nyuam neeg xwb peb mloog peb yeej paub. Nej tus twg yuav ua tau teb tau chaw nej hais nej cov lus thiab tso rau saum YouTube peb paub tag nrho li. Peb saib pom peb yeej paub tias tus twg tus yuav noj xwm yuav ua tau teb tau chaw peb yeej paub. Tsis tas nej mus dag dag li ne, hais lus tseeb rau nej. Ua neej nyob no yus cov uas dag mas nws yeej tsis zoo hais rau cov uas phim nws xwb, tab sis luag cov uas luag paub mas nws tsis yog. Xuas ntau peb cov Hmoob nyob rau sab Axias, luag yeej ntse tshaj nej. Ces nej txhob lam ua dog dig, nej ua dog dig lam ua dog dig nej sim lam nqua Hmoob nej lam nqes los teb chaws no xwb me. Nej nqes los teb chaws no ces hlwb kawg ntas tiag, ua tsis yog kev tsis yog cai na, tsis tau tus cai es nej lam qw dog dig. Nqes los ces taub hau ntas tiag. Ces txhob lam qw dog dig rau cov Hmoob tim no tuag. Yog nej puag thaum xyoo 2000 los lawm, nej ua los txog hnub no Hmoob tuag coob tshaj plaws. Hmoob raug cuab raug kaw raug tua tuag coob kawg nkaus li. Nej yuav tau lub qhua me me, lub qhua me me thiab nyob ntawm ua nim no ua lwm pab lwm pawg na, peb tsis hais npe tawm, tiam sis lwm pab lwm pawg ces nim no kuv yeej hnov nqua hu rau hauv thiab, tiam sis lwm pab pawg ces lawv nqua hu nej cov Hmoob Meskas xwb lauj. Ho hais txog sab Axias no ces lawv tsis nqua hu na, lawv tsis hais kom koom siab, lawv tsuas yog hais tias kom nej cov Hmoob Meskas nej ua nej ua tau ces tim no tau ib yam. No ces lwm pab pawg ces peb tsis hais, tej pab pawg no ces nws tsis yog los mus tsim rau tej sab Axias no ces peb tsis hais, nws tsim rau tim nej xwb. Tsuas yog nej txawj ua, ces nej sib ceg loj tshaj ces kuv ntsia nej ntawm uas Hmoob teb chaws thiab ne, lawv tawm Lis Pov thiab no Ntaub Npua Yaj, Txiv Yawg Ntxhw, nej cov ua teb chaws no mas kuv ntsia nej mas hais tsis haum nej tus thawj neeg kiag na. Peb Hmoob lub siab zoo li nej cov no mas kuv coj tsis tau pej xeem. Nej txawm los ua tau ib lub teb chaws los Hmoob yeej tsis lees txais nej, yog Hmoob tus nom tus tswv, peb sab Axias no peb lees txais tsis tau nej na. Mas nej yuav pauv hloov nej tus cwj pwm mas zoo tshaj qhov no mus, nej thiaj li yuav los coj tau Hmoob. Kuv ntsia nej hais lus nej siab lo lus heev. Nej tej ka mws mas ka mws dag dag, ka mws qe qe, ua dog ua dig xwb ne. No ces nej lam ntxias, ntxias ntxhua nkauj mos ab los yog ntxhua nyiaj pom. Ces no ces kom yus muaj koob no npe li no xwb los yog li cas ua nej ua tas no puag thaum 2000 los no Hmoob teb chaws twb tsis muaj qhov twg tawm tuaj. Ho yog hais raws li ib yam li Hmoob teb chaws hais ces kuv xav hais tias tej zaum ntshe lam ho yog li Hmoob teb chaws hais tsis paub, ho lam ho yog li uas nim no saub tej lus tsis paub. Mas qhov no kuv kuj Tsis paub tseeb thiab tab sis kuv lam hais, ces Saub cov lus Fab Lem hais mas ntshe lam ho yog li ntawd xwb. Nej mas tsis hnov hais txog dab tsi li, tsuas hnov sib tawm tsam nkaus xwb ces nej cov phav kws me ces mus tawm tsam Hmoob teb chaws ces nej ces sib tawm tsam tag li ces ib hnub ib tsab ib hnub ib tsab tawm nplooj npleej hauv YouTube nkaus xwb ne. Hmoob teb chaws ua li cas kuv xij nej, ua li cas xij nej, ua nyiam, leej twg ua tau yog Hmoob li ces mus tawm tsam lawv thiab, lawv los txhob tawm tsam nej, nej ua nej ua nyiam. Tiam sis mas nej pheej muab sib lo rau ub rau no, no tsis zoo. Lub caij